método, por ejemplo, para meditar es hacer sonar el cuenco, va a sonar 15 segundos y lo que está sonando lo estás escuchando, estás en silencio y ayuda mucho a enfocarte y se ha estudiado que eso también promueve mucho la creatividad, güey. Las Entonces, ondas. ajá, el concentrarte en tu respiración. Así que si estás bombardeado de pensamientos y no encuentras la solución, meditar es una forma de darle chance a que otro tipo de soluciones o pensamientos lleguen.